Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, zibá niki G7 ministerial meeting. ASEAN oddo G7 or ministry ókkolor meeting zibá UK mazé óibo, ibá mazé Bormare no dhakibo de yían dase clear gorí UK ttu hoi diye. Tóile ASEAN decór minister ókkol oddo, foreign minister ókkol oddo, ASEAN decór government loiyóre, government or head ókkol loiyóre, tóile G7 or ministerial meeting zibá óibo, G7 hoóde Great Seven, powerful dec ókkol. Tóile ítarar loiyóre zibá boithók óibo, ASEAN dec loiyóre, ítarar age lóti yóre uggúa endilla negotiation asé, ítarattú uggúa endilla ASEAN dec oddo G7 loiyóre uggúa business or uore ar dase endilla nirafottar uore dase tará uggúa endilla ham goré de asé, tóile ibár mazé Bormare no dhakibo de yían British e dase clear gorí hoi di félaiye. Tóile yar bade zai ziyán news eriya, tóile Derek Chollet zibá niki Amerikar ASEAN or mazé visit gorér, South East Asian or mazé, tóile Indonesia, Thailand, Singapore, tóile Japan, zaga inot visit gorédde ére bútore Indonesiar mazé visit goijjé aijja. Tóile ibáye hoódde ki, añí South East Asiar mazé, tóile ASEANor support loiyóre peaceful return to democracy, Bormare sóiyi democracy t firai aníbolla buli ham gorí zair. Tóile ehón ek ek decór mazé ek ek dhoilla policy loiyóre ham goré. Tóile Indonesiar mazé Indonesiar foreign minister zibá niki Retno Marsudi loiyóre dol ói baade hotá iín hoór. Tóile añára partnership óiyore, tóile Bormar mazé sóiyi democracy aníbolla ASEAN dec loiyóre ham gorír. Tóile ibá Singapore or mazé, Singapore or government e finance minister loiyóre dol óiye de time ot, tóile Bormare tura mura modot goríbolla buli Singapore e dase toiyar óiye, en hoiye. Tóile ehón America loiyóre dase hotá óiye, tura mura modot goríbo. Tóile ehón America ye zodi Bormar mazé foicá de dóile, tóile America ye bank ókkol ziín military wala bank Bormar inore sanction lagai de asé. Tóile ítara baáttu thiañ golai no fare. Tóile modot keéngorí goríbo? Tóile yá Thailand or mazé America aiyónor mani óilde Thailand oddo Bormar border or mazé tará humanitarian, tará modot ókkol Bormar border cross goráiyore Thailand ottu golaibolla tará dase mocuwara gorédde, yíanore news ókkolor mazé aiccé. Tóile Amerikar zibá niki foreign affairs asé committee, ar dase zibá niki ASEAN development, dase zibá niki apui asé Amerikar, tóile ítara visit gorónor mani óilde Bormar border ottu keéngorí háiddo ókkol, sáaijjo ókkol decór bútore golai faribó, Thailand or border bái Thailand loiyóre hotá hoibolla, tóile Thailand ottu tará dase rasta goríyore Bormar mazé endilla zaga ókkolot modot ókkol golai faribólla, endilla thiañ foicá ókkol diyóre, tóile Thailand loiyóre bála tará dase negotiation goríbolla America aiccé de yíanore news or mazé hoiyóre deháiye. Tóile ehónor ziyán news eriya Amerikar mazé asé de Bormar NUG r ambassadors, representative hísabe zibá asé, U Kyaw Moe Tun hoódde íba loi Amerikar Deputy Secretary of State Wendy Sherman hoódde íba loiyóre tará dase discussion goijjé de yíanore news or mazé aiccé. Tóile Wendy Sherman loiyóre, Bormar ambassador loiyóre discuss goijjé de ére bútore, tóile Wendy Sherman e hoódde ki Burmese UN zibá niki permanent representative asé, U Kyaw Moe Tun loiyóre, mane añí discuss goijjí, hoóde alomi dec ókkol keéngorí dase ettefakir sáte Bormar against mazé abas tulibó, fight goríbo, keéngorí dase Bormar mazé sóiyi democracy, we are the military regime, mane military regime ore hótom goríyore Bormar mazé soledde violence zibá asé, hono hotá sára manúic dóri loi zai ziyól mari de felon, maincóre dase bina hosúri murder goron, ba ze dase democracy ttu dase andar kanun loi zongói, hala kanunot. Tóile añára saidde ki military hala kanunottú sóiyi democracy r mazé firai aniyóre keéngorí Bormar e dase cánti kayem goríbo, yíanolla buli añára dase full kucíc gorír buliyóre. Tóile zibá Bormar dase ambassador, dase Amerikar State Secretary Wendy Sherman loiyóre discuss goijjé de ére bútore hotá yíanore dase clear gorí hoi deháiye. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, Bormaye yiántu 5600 manúic eri diye, tóile 110 zon foijjonto de asé wapes taráre golai felaiyé de yíanoré niusor mazé aiccé. Ziyóhanar geidhottú neelibór fúañti fúañti abbar dóriyoré golai felaiyé de endilla 110 zon asé. Cúde Ensing ziyól ziyán asé, Yengomor yíanottú 40 zon. Eri dibor fúañti fúañti wapes arekbar golai felaiyé de eriya. Tóile Bormaye untú eri de buli hoór, untú abbar ódede sai sai dhoóñr dhoóñr siyasiti endilla ektivist ókkol wapes abbar ódede golai feledde, yían de asé kraim gorér. Tóile yar bade zaiyóre ziyán nius eriya, Indian military truck de asé zadde, íinoré landmine buaiyóre de asé attack gorónor zoriya local PDF near de Kubang village hoó de Tanji townor mazé. Tóile tinnán truckoré de asé mine bom fúçaiyóre hámla goijjé de PDF or torfóttu yíanoré clear goríyoré hoói de hái. PDF hoó de People Defence Force ibáre Pesu Kakuere Tamato buli hoó. Tóile íbaye fight goijjé, íbaye de asé tinnán yían mazé attack goijjé de yíanoré de asé hoiyé. Tóile ítara hoódde ki dui zon military mara giyé, baki injury hondilla óiye yían aijjó clear gorí hoói no fare. Tóile yar bade zaiyóre ziyán nius eriya, tóile Busidongor elaka ziyán niki Neinchong buli hoó, Neinchong. The situation in Neinchong camp, tóile Busidongor elaka ziyán niki Neinchong buli hoó. Yíanor mazé border officer was killed, mani border guard police zin asé eriya. Tóile ziyán niki pulicor station. Tóile yíanor mazé 40 zon foijjonto pulic táke de zaga yíanor mazé. Tóile hámla gorónor zoriya ekzon pulicor officer mara giyé buli hoór, baki aijjó hondilla óiye yían hoói no fare. Tóile aijja bicibbar din házinna duñjja óiye de yíanoré Thursday de asé afternoon or mazé óiye de yíanoré tará hoói de háiye. Tóile elakar manúic ókkole hoiyé en hoór. Local ókkole hoódde ki tará deikké officeror body enna 7:30 baze aijja ehón. Tarár de asé mora baáre foijja maincé deikké en hoór. Guli maramari ónor 4 gónta baade de asé baáre lac fora deikké maincé en hoiyé de. Tóile Busidongor elaka Neinchong hoódde zaga yíanot pulic steconot 40 zon foijjonto pulic asé de zaga yíanor mazé hámla gorónor zoriya tóile mara giyé en hoór. Tóile yíanor mazé onoráre hoó nombor, tóile yíanor mazé 100 foijjonto military asé, 22 lombor Light Infantry Divisionor. Tóile zaga yíanor mazé, tóile yíanoré maijjé de yíanoré de asé, clear goríyoré de asé, newsor mazé aiccé. Toi yíanor mazé er namoré de asé, ere tuli ainné wa. Baade lotiyóre de asé, guerrilla group or fighting óileyo, tóile force of the situation in the Rakhine State has been the suitable since the AA en hoiyé agree. Ceasefire gorónor baade AA ye honó lorai no goilleyo, October or 6 tarikor mazé uggwá odode Poluwar mazé óiye, Arakan State or mazé e foijjonto kub gorónor baade loti duwá maramari óiye de, uggwá Poluwar mazé de asé e macor 7 tarikké óiye, October or 7 tarik, tóile areggwá aijja de asé Busidongor elaka Neinchong hoódde yíanor mazé hámla óiye de, yíanoré de asé newsor mazé aiccé. Tóile yían Busidongor elakar mazé Neinchong hoódde zaga yíanot hámla gorónor zoriya tóile pulic officer baáre mora ekzon deikké en hoódde, baki aró hozon moijjé hoói no fari, yíanot 40 zon táke, yíanor mazé 100 zon loi táke de endilla ekkán gáñthi, kintu 40 zon asé en hoiyé de. Tóile ebar tará ki moijjé ki injury óiye honó hóbor faa no za.